Sĭt mnga kâo. Ui, ui. Čĭm čap răp mnơ̆ng. Ak ñai ênguôt dhuôt sĕ lah ma. Diñu dôk dhan kyâo. Kyâo djiêu sang anei. Djiêu sang anôk dôk jưh. Bi jing ayŏng adei mă bruă knuă. Mơ̆ anei ktrâo anei čĭm čap răp mñê anei ayŏng adei ơi. Ak ƀuôn sang Đêga drei mơ̆. Drei lĕ ƀuôn sang tlaih lŏ mâo mơ̆ anei čĭm čap răp mñê anei ôh. Duôt lông kyâo diñu koh. Gơ̆ năm nŭt djiêu sang gơ̆ pla rĕ anei phŭn djiêu dih. Tao wao kŭt kuru anei ana dĭng liêng anei. Phŭn đon anei mơh mâo mơh đa hlăm anôk kdriêk mkă mkăn anăn. Đei lu, ƀiădah krĭng ƀuôn đon anei pla lu. Rƀơ̆ng hŏng akan rpơ blŭ. Phung Đêga Lao drei ti ƀuôn đon anăn pia djam pđek. Pđek kan dŏ rpơ blŭ, Thái pia pđek mơh. Pa anăn kan anăn. Klei Thái anăn. Klei ala čar Siam anăn, pa anăn kan. Đek anăn kan pơ blŭ anăn, kan djam pơ blŭ. Kâo mtrang čĭm čap răp mñê anei. Ênguôt dhuôt ayŏng adei ah. Lông sang ta ñu dôk mñê. Hruê anei sĕ mjăk mâo klei mơak ôh kơ hmei. Sui hruê lei yơh hmei ka wĭt ti anôk phung ayŏng adei găp djuê djuê pul drei dôk kơ ala čar Siam anôk dôk jưh anăn. Hmei nao mă bruă jing hlŏng dôk hŏng pô ñu yơh. Anăn gơ̆ mthê jing. Tơhŭng anei. Ê, ƀuh yơh. Kâo blŭ ƀai hlăp lêñ ƀiă hŏ. Ana tơhŭng anei drei lač Êđê, drei lač ana tơhŭng knô mâo mnga. Anei drei pia msĕ si mnuih anei kei ƀi đê. Msĕ si drei pia anăn. Lŏ bi mlih, lŏ bi jing ngă. Ngă êkei, djŏ ngă mniê. Đai mtei anôk hmei nao mdih hmei rŭ, hmei dưm pla brei kơ diñu mơ̆ng kơ anei ñu dlăng. Msĕ klei hdĭp ñu siam sĭt đai mtei đeh rê. Kâo dưm. Jah kyâo mơh. Anei trông luê. Trông luê dŏ rtlê. Anăn anei. Pia rtlê. Rtlê tơhŭng nao hưr ƀơ̆ng tơ boh msăm Đêga rê. Tĭt lăn ala mơai dê anôk snei. Anăn gơ̆ Tlăn ala đa hư ñu đóng phim hư tlăn nao mŭt lŏ pưk lŏ sang. Ala ñu anei. Siam anei. Hei. Kŏm trang čĭm čap prăp mñê. Ti anei. Ê. Ô, čĭm srai anei. Êđê drei pia anăn Đêga drei lač mâo mơh čĭm ƀuôn. Čĭm srai mâo mơh, djŏ mơh. Knŏng čĭm čap prăp mñê drei dôk ala dap kngư yơh mâo tự do. Ka lač ôh kơ anak mnuih drei hĭn amâo mâo klei êđăp ênang kơ klei asei mlei drei pô. Amâo mâo klei jăk mơak. Ka lač kơ čĭm čap. Drei anak mnuih Đêga drei ka mâo klei jăk mơak mơh. Anei ară dih čar arăng mâo klei êđăp ênang mtam đơr leh anei čĭm čap kăn rơduah anei dih mơh. Tự do hdĭp vô tư hdĭp sĭt diñu. Mă hmưi drei mâo čĭm čap ala čar, ala dap kngư Đêga drei, čĭm čap mâo klei êngiê msĕ si čĭm ti čar čhiăm anei mơh. Knŏng trang anei. Li lu, li lu, duah ƀơ̆ng. Siêt ƀlĕ lah. Dua dlông ƀrŏng. Kyâo. Leh dŭm anăn. Kâo mni lač jăk kơ jih jang, kâo mtrang ƀiă jih jang. Mrơ̆ng tlăn ala mơai tăm mrơ̆ng.